Kachíke oĩ vai la ipórte che jarami che la mba'asy jetu'úva ndaiguyra'atãvéi. Ndaiguyra'atãvéi ha arétama otantea ha aipoikáso. Nofuncionavéi chupe che. Ñaeprimítantema oĩ che aja ñentregaséntema oĩ ha upéi he'i chupe la isocio peteĩ teho médico fulano rendápe he'i chupe ivale nemongueráta he'i chupe. Ha oho mba'e cualquier cosa tante hag̃uáicha oĩ hendy rupi. Oho la médico rendápe ha omombe'u chupe la ikáso nomomba'eguasuete voi la médico. Pya'ete opa kachíke kuéra jeýta he'i anicha. Sí, ha upéi ha aiko jeýta la Tupã amo la kuña nde'iséi aikoite jeýta kachíke ani po ha mba'e la amandáta peteĩ pohã de simpatía lento tei ijapóta ha upéi aikoite jeýta. Pe hago la único pohã kachíke he'úva chupe pe galleta hu'ũ he'i chupe. Con grasa ojehape jogua ha he'u he'i chupe. Ha upéva péa chemongueráta he'i chupe. Péa nemongueráta he'i chupe. Oho la oho vy'aitei kachíke la ifaciletei la isolución. Oho la almacén-pe la comunidad kótape me'ẽ che 5 kilos de galleta hu'ũ he'i chupe. Ya la almacenera la kuña he'i chupe kachíke he'i chupe hatãmbaitéta onde péa he'i chupe. Eme'ẽma che 10 kilos péicha.